Lolu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. The South African National Defence Force brought its expertise to assist in the relief efforts. Inkumande inhloko yomkhosi welu uMongameli Ramaphosa ikhahlele kumajoneli ngokuzinikela kwawo ekukhuseleni ilizwe lawo. I'm stepping back into the ring to take back our city. Not for spectacle, not for drama, but because this city needs a fighter who knows what it takes to win. Inkokheli Action SA Mnumzana Helen Mashaba ngumgqatso weqela layo kwesobusodolophu kwisixeko saseGauteng. Molweni makhaya khongozelana uvimba ngokuhlwanje. Umsitho wokuqaphela usuku lomkhosi wezokhuselo i-Armed Forces Day kabula makhumsha kulonyaka ubanjelwe eThohoyandou eLimpopo. uMongameli Cyril Ramaphosa wenze intetho ephambili kulomsitho kwaye uphawule kuba ukuzinikela nokuba nobukroti kwamalungu omkhosi weli alemihla kufana ngqwa nokuzinikela nobugorha bamaxhoba enqanawe i-SS Mendi ngomhla wama-21 ngoFebruwari ka-1917. Umsitho womkhosi weli Armed Forces Day ngelasemzini nokwaphawula ukuzika kwenqanawa i-SS Mendi ngalomhla wama-21 ngoFebruwari ka-1917 nalapho abemi boMzantsi Afrika bangaphaya kwama-600 baphulukana nobomi kule ntlekele. uMongameli Cyril Ramaphosa uphawule ukuba ukuzinikela nokuba ngamadela kufa kwamalungu omkhosi weli alemihla kufana ngqwa nokuzinikela nobukroti bamaxhoba e-SS Mendi. The symbolism of disciplined bravery has become central to the legacy of the Mendi. That is the symbolism that we today have in our defense force, in our soldiers, those who serve in the army, who serve in the navy, who serve in the Air Force, and who serve in the medical corps. What we see is absolute discipline and courage, like the courage that was displayed by those 646 men who sang and remained calm even in the face of death. Ramaphosa utsho eqhwabela izandla umkhosi weli ngendima engundoqo oyidlalayo mihla le kwingxaki elilizwe elithi ligaxeleke kuzo eziquka izikhukula zakutshanje ezintlithe iphondo laseLimpopo, iMpumalanga, KwaZulu-Natal neFreyistata. The South African National Defence Force brought its expertise to assist in the relief efforts and operations, working together with local and provincial authorities, deploying engineers to support disaster management. Mongameli Ramaphosa uthe abemi boMzantsi Afrika ngokubanzi banelunda ngokuba namalungu omkhosi wezokhuselo weli azimisele ukubeka ubomi bawo engozini ukukhusela lilizwe. Izimvo zabahlali baseKapa ziyabethabethana ngokuthunyelwa kwamajoni ukulwa ulwaphulo-mthetho kwiingingqi ezithile. Oku kusemva kokuba uMongameli ebhengeze linyathelo kwintetho yobume besizwe ukugqibisana nobundlobongela. Now, to strengthen our fight against gang violence, I will be deploying the South African National Defence Force to support the police. Ukuthunyelwa kwamajoni kule dolophu kufika kanye ngexesha apho ulwaphulo-mthetho luxakile kwi-Cape Flats. Udubulwano lungapha kokuqonda kwaye ingxelo eziphumileyo ngokweenkcukacha-manani ziveza ukuba izinga lokubulawa kwabantu kweli phondo liphezulu. Kubalelwa ku-176 inani labantu ababulawa kule dolophu kwingozi nganye ethi yenzeke. Ngoku ke amajoni aza kungenelela ukuncedisa amapolisa.
where we were falling short. Now we got supplemental deployments that will assist us to get faster, maybe more by the reduction in terms of the bulk of the incidents that are happening. Iza kube ingekho kokuqala kuthunyelwa amajoni eKapa ngo-2019 athunyelwa ukulwa ubundlobongela kwaye abonakala nangexesha likabhubhane we-COVID-19 ukuqinisa ucwangco. Kodwa nangona kunjalo abahlali beCape Flats banezabo izimvo ngalo mkhosi. Feel safe anymore. You have to keep on looking around you. It is very, very deeply concerning and it causes a lot of distress. And I think it's very good what the government is doing for our country at this moment. With all the crime happening in all the different places, I don't think they can do anything, and I think it will cause riots to break out within like the poorer communities. Nala mapolisa eNtshona Koloni ukholelwa ukuba amajoni azakuqinisa inzame ngobuchule ukugcina ucwangco. Ngoko ke umkhosi oqeqeshelwe ukukhusela ilizwe uyakuphinda usebenze ezitalatweni eluntwini ukulwa ulwaphulomthetho. I-Action SA ibhengeze umongameli weliqela umnumzana Herman Mashaba njengomgqatswa wayo wobusodolophu wesixeko saseGauteng. SA ihlabe ikhangele kuvoto lolawulo lwasekuhlaleni lwalonyaka. Lo mbutho ugabule izigcawu kumaphulo walo onyulo ngokubhengeza umgqatswa wobusodolophu wesixeko seGolide. The next mayor of the city of Johannesburg is Kambeke uHerman Mashaba uyazana nesisihlalo kwisixeko seGauteng iminyaka emithathu ngexa wayephansi kombutho iDemocratic Alliance ngo-2016. Xa kungoku iqela lakhe iAction SA liqinisekile ukuba liqhoti elifanelekileyo logama okaMashaba ibona elithuba njengelile lokugqibezela apho washiya khona nenkqubela phambili. Johannesburg is in a fight for its future. I'm stepping back into the ring to take back our city. Not for spectacle, not for drama, but because this city needs a fighter who knows what it takes to win. Kananjalo etandalazisa kwintetho yakhe uMashaba ukhankanye imo emaxongo yesixeko seGauteng esithi esi sixeko singundoqo ekuphuculeni uMzantsi Afrika ngokubanzi. For South Africa to work, Johannesburg has to work. Here's a simple reality. Johannesburg is in a crisis. Across the city, residents open taps and not a single drop of water comes out. Street lights remain broken. Roads are crumbling. Potholes have become craters. Sewer flows through our streets. Lawlessness has turned into areas into no zones. Ukanti ke kulindeleke umbhono mxesibe wamaqela uphutaphuthane neGauteng kolonyulo lorhulumente wasekuhlaleni lwalonyaka. Umbutho ngamnye uza kwenza unako ngabagqatswa ke yona iANC ibambeke namigqaliselo ethile ekuzeni nomgqatswa wobusodolophu okwangoku isazigushile izicwangciso zayo. UMzantsi Afrika ufumene amachiza okuqala okugomela isifo sochwane nenyebe yethu iFMD ukutsho inyathelo elibalulekileyo ukulwa uqhambuko lwesisifo esiqhuqhise icandelo lezolimo kweli. Amachiza okugoma sisigidi asuke Argentina agaleleke kwisikhululo senqwelomoya iOR Tambo. Uncedo lwamachiza obelulindelwe lude lwafika. Isigidi sokuqala sezigonyo iBiogenesis Baygo ezikwinqanaba eliphezulu zase-Argentina zizawuthunyelwa kumaphondo achaphazeleke kakhulu kuqala kuquka iKwaZulu-Natal, iFreystata, Mntla-Ntshona neMpumalanga. Esi sifo selesiqhorhe icandelo lolimo i-2.6 billion rand kwimveliso ethunyelwa ngaphandle. Umphathiswa wezolimo uthi uncedo lusendleleni kumafama achanekileyo. We know that many of you have suffered tremendously over the last weeks and months. But we now have the tools that we need to make sure that our strategy of turning South Africa into a country that can regain its status as an FMD country is here. Every province will be receiving something out of this first batch here to enable us to begin to break the back
of the virus going forward. Kanti Argentina izingomba isifuba ngokubanga ukugcala baliphansi kumaxesha enzingo. We have a impressive success record in the world. We have all the international qualification and validation. So I can start with the first example, which has a lot of similarity with South Africa, which Argentina himself that had suffered the outbreak, and right now it's been like 30 years free with vaccination. Isicwangciso seshumi leminyaka sika Steenhuisen sokuqhubisana ne-FMD sigxile kwinzululwazi yezigonyo de sitshatyalaliswe nya esisifo kwizilwanyana kweli. Ukanti umphathiswa uSteenhuisen ukwamkela ukutyunjwa kukagqirha Wandile Sihlobo njengomthunywa kamongameli kwezolimo nomhlaba. Ngoku masithuma umntwana evenkileni. Sihlabele mgama neendaba zethu. Usapho longasekhoyo Sifiliam Nwamitwa wesibini lubulele kwi-ofisi kamongameli Cyril Ramaphosa ngokunikeza ikumkanikazi umngcwabo waseburhulumenteni okwinqanaba lephondo. Lo mngcwabo uza kuba kwilali Baloyi Cultural Village eTzaneen eLimpopo ngomso. I-ANC ayizikhaba iziphakamiso zokuba kungakho inguqu kwisikhokelo sethutyana salombutho kwiphondo KwaZulu-Natal okukudizwe sisithethi salombutho kuzo lonke uMahlengi Bhengu. Ukanti unobhala jikelele we-ANC uMnumzana Fikile Mbalula ukhokele iqhiza eliphezulu kweliphondo. Ekuqaleni uGazibandlela wonyaka odlula uMnumzana Mbalula waphawula ukuthi ngase kube nezinguquko epholini besikhashana be-ANC i-Provincial Task Team KwaZulu-Natal. I-PTT iyasungulwa ngoFebruwari nyakenye ejutshwa ukuthi yakhe kabusha iphinde iqinise iqembu esifundazweni emva kokhetho. Iqembu libhekene nengwadla enkulu kwesekwa kwe-ANC kwehla kusukela ku-54% kuya ku-17% okhethweni lwango-2024. Mnumzana Mbalula wathi ubuholi besikhashana obuhlulekile abaholi banaka isikhundla kunakwakha kabusha inhlangano. Lolu hambo lwezinsuku ezintathu kuhloswe ngalo ukuhlola isimo seqembu namagatsha. Things that we normally do is to concede as the ANC. Is to concede where we have had wrongs, and there's a slow pace of the rebuilding process. There's a concern about that. Abaholi beqembu bazophinda baxoxisana nalabo abamele izifunda. Umbiko onezincomo yobusudluliselo kwikomiti elibhekelele ukusebenza kweqembu kuzwelonke i-National Working Committee. We have to meet all the 8 regions and to interact with them intimately about matters that have to do with the implementation of the program of action of the African National Congress. Isikhathi sokusebenza kwaleli thimba saphela ngoLwezi nyakenye kodwa selulwa. Kwindaba ze-SABC ngo-Ayanda Mhlongo msethekwini. I-ANC samkela isigqibo senkundla yomgaqo siseko ebethelelelo ukuba ukumkani Misuzulu kaZwelithini ikumkani eselungelweni yesizwe samaZulu. Xa siu-ANC siyajabula futhi ukuthi lesi simo sesifike lapha chaza ukuthi le ndaba sekumele manje igoqwe sibhekelele phambili singathe isilo ekuphatheni isizwe samaZulu. Abahlali baseFolokhwe kuGatyana eMpuma Koloni bafake isikhalazo kwikomishoni yamalungelo oluntu ngokusokola inkonzo ezisisiseko. Bafuna ukufumana amanzi, umbane neendlela ezisemgangathweni. Ilali enhle engqongwe lulwandle naziziqithi kodwa ukuhlala kuyo kuyingxaki. Iindlela zikwimeko embi kwaye namanzi awekho. Ukungabikho kombane yenye yezinto ezisokolisayo kubomi obuphilwa kule lali. Sikhala apha ngamanzi ntombamo okulishumi leminyaka itepo zafakwayo kodwa aziphumi manzi. Somile nko kwaye u-Rural Development uMlibo Qhoboshiyane ngo-2014 wayekhuphe iprofile into yoba apha kulo Folokhwe kweli lwandle lasengadla kweli chweba eli lasengadla sinethamsanqa kakhulu ngoba ne-water stream. Amanzi sawasokola kakhulu apha. Amanzi siwakha kude emifuleni because kubalela komanzi itepu zime nje. Abahlali ngoku babhenele kwikomishoni yamalungelo abantu ukuba ingenelele. Xaya phaya
ekliniki kukwihlathi ngapha ya wadlwengulo omnye umama pha zange awuvela pha ngaphesheya. Siyamcela urhulumente makasincede ngabantu bethu. Indlela ayilungiswanga. Umbane apha kulo Folokwe wemka ngo-20 kulo nyaka kupheleyo. Ngoku kuphele unyaka ngoku abantu batheza ehlathini ukuze bapheke. Iingxaki zokungabikho kwamanzi kule lali zoyanyaniswe nemibeliqela. Amagosa karhulumente athembise ngokuziqwalasela ezi zikhalazo zabahlali. Now, water has begun again to reach Ngadla again in September of this year, and it continues to flow, though the pressure remains inconsistent in some of these sections. Ikomishoni yamalungelo abantu kweli loMzantsi Afrika iqinisekisile ukuba isifumene isikhalazo sabahlali yatsho ithembisa ngokuziqwalasela. Ukanti inkampani yombane Eskom nayo ikwathembise ngokuyilungisa ingxaki yombane. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude kuGatyana. Ubuqhetseba, ukuhlaselwa kwabantu kunye nokuqhekezwa kwezindlu kuseyingxaki enkulu kubahlali base-Freedom Park eRhawutini. Oku kwenzeka nangona iinkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho zekota yesithathu zidiza ukuba iphondo laseGauteng libone ukwehla kwezi zenzo zolwaphulo-mthetho. Abahlali bathi baphila ubomi bentshontsho ngenxa yezange nabaphuli-mthetho. Ngokweenkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho zekota yesithathu, iphondo laseGauteng libhalise malunga namatyala obuqhetseba obuqhelekileyo angama-3,400. This clearly shows that police officers and all law enforcement officers made efforts in fighting crime. That is visible through the decrease that were reported. Abahlali base-Freedom Park bathi bahlala benoloyiko lokuphangwa emakhayeni abo nasezidalatweni. They are being terrorized by these criminals who are known in the community. They just wait there at the gate of the school. So when the teachers go out, they take their belongings, their cell phones and everything. So it's just, we are at a war zone. You can't even stand in a corner when it's late with your phone because you know somebody might just appear from nowhere and they just take your phone just like that. So that's the most, robberies are the most biggest. Ubuncinane ngamatyala ngama-6,000 kuqhekezwa kwezindlu athe adizwa kwinyanga ezintathu zokugqibela zika-2025. uLebogang Mocheku ngomnye wabo abaye baqhekezelwa amakhaya abo. Uthi amadoda angaziwayo angena embonzeleka ngobusuku athatha yonke into. I'm not okay. I'm living with fear. I can't sleep even here. Uluntu lukholelwa ekubeni ukuba intswela-ngqesho nokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi kunokulungiswa, ulwaphulo-mthetho lunokuthinteleka. Abazali abaphulukene nabantwana ngokurhanelwa ukuba batye ityhefu eMonti eMpuma Koloni babongoza basemagunyeni ukuba bakhawulezise uphando ngokusweleka kwabantwana babo. Inkonzo yomngcwabo wabantwana ababini bibanjelwe eMsintsi eMdantsane. Kusithiwa Ndlelantle, kuSiphosethu Donyeli nobeneminyaka emi-6 kunye noLiqhawe Bholi obeneminyaka emi-5. Unobangela wokubhubha kwabo usaphandwa ngabasemagunyeni. Iintsapho zabo zithi kusenzima ukwamkela ukushiywa ngabo. Ngendlela ba umntana ndade ndamthiya ngegama lam wanguSiphosethu Shaun Manziya Donyeli. Nawo ngoku akasekho, ndidla ngogoduka naye. Kwimeko kumila kunje ekhaya iba nguye osecam kwam xa kukho izinto zekhaya ezifana nemicimbi iba nguye okhoyo. Besafunda kakhulu kwizinto zasekhaya nomntana, ngoku ke ngoku akasekho ngoku. Ukanti ezintsapho zinqwenela zide ziphume iziphumo ezichazayo ukuba yintoni unobangela wokubhubha kwabantwana. Ungafumani results iyaqhalisa loo nto, ayonwabisi. Kodwa ke eyona into esiye safocus kuyo okwangoku uba masisebenza abantwana side siyobabeka ekhaya labo lokugqibela siphinde ke silindele. Kodwa umnqweno uba side siyifumane uba yinto ebangela abantwana ibekana bakho nathi namhlanje. Kusenjalo abahlali bona bathi basothukile sesisehlo. Isifundisile ke loo nto into kokubana ukusuka ngoku ukubheka phambili masiziqwalasele into ezidibene nempilo. Silungiselela ke abantwana abancinci nabatsha ukwenzela into yokubana sibe nesizwe esiphilileyo. Abasemagunyeni bamemelela uluntu lube nomonde
ngethuba uphando lusaqhuba. Abongile Yangis, kwiindaba ze-SABC, kwilali uMsintsi, kwiphondo leMpuma Koloni. Njengesiqhelo ngexesha apha estudio sinentatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani. Namhlanje uza kusilumkisa ngokuhekwa kweWhatsApp ubani engaqondi. Sandile, masikwamkele into le yokuhekwa kweWhatsApp. Into yokuhekwa kweWhatsApp abantu singabenzela umzekelo phaa ekhaya kufana nokuthi xa wena wabelana nge-internet okanye ngedatha yakho nomnye umuntu athi umuntu khawundi okanye acele ukuthi umfake kule datha yakho okanye kule internet yakho. WhatsApp ke unalento kuthiwa i-encryption, ngamanye amagama ukhuselekile, kodwa ke ayibikho effective lento ye-encryption kaWhatsApp. Uba khange uzilandele eza steps sithi 2 step authentication okanye 3 step authentication. Baninzi ke abantu abanokuheka, not only i-cyber criminals okanye ababantu bakuheka online, nabantu abakwaziyo bayakwazi uyenza lento. Le funeka uyimamele ke ngendlela ebalulekileyo ukuba wenza njani ukuthi umbone umuntu ukuhekile, ukwenzela ukuba uphume okanye ukhuphe le device yakhe ilinkwe kule device yakho. Ungena phaa ku-WhatsApp wakho ujonge eza dots ezintathu, kwi-Android ziba se-right and then kwi-iOS ziba se-left. Uye kwinto esibiza ngokuthi link devices. Uklika kwakho u-linked devices iza kubonisa ukuthi zingaphi devices uba uhekiwe ezilinkwe kule device yakho okanye kule phone yakho. Iyakuxelela futhi ukuthi yintoni igama lale device, iyakuxelela ukuthi yi-desktop okanye ikuxelela ukuthi ayo desktop yi-phone. Okwesithathu nokokugqibela okubalulekileyo iyakuxelela ukuthi ikweyiphi location, ngumntu oseJohannesburg eBloemfontein okanye e-Eastern Cape. Kwakula page ke ikuxelela ngale device ikhekileyo kukho indawo ethi log out. Once uklike u-log out ithetha ukuthi loo nto leyo uphuncukile kulo mntu ebekuhekile. So yindlela owenza ngayo ke ukuthi uphume kule nto yohekwa. Ngenxa yexesha ke mawuba nilandele ndibacacisele kakuhle ku Instagram no Facebook. Sibamba ngazibini Sandile. iTS Galaxy ikhupha iMamelodi Sundowns kukhuphiswano lwe-Nedbank Cup. iRockets bethi Downs 2-0 kwaMhlanga. Sibulele mawethu ngokusiboleka indlebe, sinikhumbuze zangomso zizanoxa bethu ngesizulu, kanti sinishiya nemifanekiso yamajoni kusuku lwawo eThoyandou eLimpopo. Kamnandi mawethu.